Kiri nteto ingi nandi, mubunge wa gicigo mbunge gia Tigania East Mpuru Aburi augite akethirwa ari wa mbere gwikira kirore muswanda jwa kweberia gitine munini wa rais. Augite kagita ni gakinyi ka rutere rwa Mount Kenya East kwigua muthutira jwa utongeria, na kwou no mwanka Kithure Kindiki ajukie utongeria bubu. Nawe mubunge wa North Imenti Rahim Daud nagwete untu bubu mbaru, agitariria ndene ya biumia biiri bijite munini wa rais Rigathi Gachagua akethirwa akumaruka utongeriene. Muthuri Muriuki niwe uri na ripoti iji. Mbunge wa Tigania East niwe Mpuru Aburi augite nandi akethwa mustari jwa mbere kwikira kirore ukeja kwithwa rwari rwa kwinga munini wa mutongeria wa mugongo niwe Rigathi Gachagua rukeja mbungene. Na gitumi kiawe ni ati Rigathi Gachagua nari mustari jwa mbere kurega ithugania ria kugita kaunti ya Meru nikenda kwithwa kwina kaunti ya Nyambene. Impeachment iu yongwa Gachagua ukuromba iu, niyo Mpuru akuromba iiji tukwinge mapema. Itumi ni mbi? Iria baatu twire kuuga aja ndene ya Meru tukona kaunti ijiri, itukona kaunti ya Imenti na kaunti ya Nyambene. Nontu mbi, tiri MP kenda. Ndikureta proposal, twabuthia mucemanio ndene ya Maua, tuga turenda kaunti yetu itwe Nyambene County, itwe 048. Wejira aja wa Mpuru mono, na ora wari mucemanio mono. Woka ndaire kwaria nontu bwa muthuro, ndingirwe MP muthenya mpane kwa mwekuru wakwa. List ndene parliament ya kaunti ithano ikiongerawa, yetu no amirutire, lakini twamicokeria ringi, nontu wa relation yakwa na president. Niacokeria ringi, twethirwa twi bathanthatu. Kou kaunti ya Nyambene ikethira ikuo, guguti ikuo. Nkenda kuuga ikethira ikuo, guguti ikuo. Untu buria bugwati mbaru ni Rahim Daudi, mubunge wa North Imenti, uria augite Gachagua nowe ngwa ukaririte makara na no mwanka jamwithie. Wiki iliyopita nilisema naibu na rais washikane, wasituambie shida yao ya bwana na bibi, waimalizie huko. Lakini niliona Jumapili tena naibu wa rais na watu yake wanamtukana rais akiwa Amerika. Hiyo niliona haifai kabisa. Hiyo ni kitu ile haistahili. Na naibu wa rais mwezi mmoja amesema impeachment. Unajua ule mtu alikuwa nyumbani kwake anasema, "Fisi inakuja, fisi inakuja." Mara ngapi alisema? Mara tano, mpaka watu wakachoka, wakienda hakuna fisi. Mara ya mwisho fisi ilikuja akalia, hakuna mtu alikuja, si ndio? So mtu kama ameitisha impeachment, kama ni mtoto ameitisha wembe, apatiwe. Sawa sawa. Aja mubunge Mpuru Aburi akija na ngerekano uria kaunti ndene ya Mount Kenya ikai. Kuna Laikipia County, imwiku. Ukia kuraitha Nyandarua County, imwiku. Ukia kuraitha Nakuru County, imwiku. Ukia kuraitha Kiambu County, imwiku. Ukaitha Murang'a County, imwiku. Ukia kuraitha Kirinyaga County, imwiku. Ukaitha Nyeri County, imwiku. County mwanja, kai kubutirinya heshima kana nthoni. Mpuru ntu Aburi aria atuika ngurumana. No komire kuma Nyeri ukia kuruma Mpuru nontu wa county. Ibo ntu kwa impeachment yaku. Ngatha ni muntu umwe saina. Nikenda umba kumara. Nikenda umba kuthiata county yetu ya Nyambene, na nikenda Mmeru nwe afaindika. County ya Nyambene, riria county ya Nyambene ikonekana, already resources, mbeca ikomanene ya central government, ciendene Nyambene, mbeca ikomanene ya central government, ciendene ya Imenti kana Meru, a county yetu ene aja. So Mpuru atina ndora Gachagua. Gachagua wengwa mwene, nwe wina ndora Mpuru. Gachagua wengwa mwene, nwe tukwenda kuona Meru. Gachagua wengwa mwene, nwe tukwenda kuona Meru ni mbi. So, ibo nukwa, ndi Mpuru ntu Aburi, ngo support impeachment yeku Gachagua. Oja boro tere county yetu, na tute. Aja mubunge Rahim Daudi akiuga nandi mantu ja Gachagua ijathiri na biumia bikai biijite, mbicha yongwa ikethwa ikionekana. Mambo ya Rigathi iko motoni, mambo itaisha kwa wiki mbili, hiyo maneno iishe. Kama ni Kithure Kindiki ndio alikuwa proposed mwanzo, wacha apatiwe. Shauri, mtakuja kujua wiki hiyo ingine malalamiko ni nini. Na wakati mtazisikia, hata nyinyi mtashtuka, kuna mtu anaweza kufanya kuangusha serikali ile imechaguliwa. Indi amwe na bau nandi, wendi bwa Mpuru ni kwona Ameru bonthe bakwithwa bagikira Kithure Kindiki, nontu ariuga Gachagua auma, Kithure no kethwa agikirwa thumbi iji. Kithure Kindiki Mumeru, tukarima nto Tharaka. Tharaka yu wa mugeni. Utiena kwa mugeni, Imenti kwa mugeni, Muchukwa kwa mugeni, Imeru imwe, ka twathuranitwe kimianka, nontu wa siasa. Nontu utire Mumeru athuranirwe kwithirwa deputy president. Iri ni ita rietu, na Gachagua akiakumerua ri, Number two, atita kuntu kungi, akatha Mount Kenya. Na Mount Kenya ti ingi, Mount Kenya East. Kou, mwana nwenu, ineni nwe, na mutharime. Ugaita ndene ya Embu, eku. Ukea ndene Tiania, eku. Ugaita Imenti, eku. Ugaita Tharaka Nithi, eku. Ugaita Masaini, eku. Ugaita Mombasa, eku. Ugaita Kiwanjaluo, eku. Utikona inya imwe aticiendetie. Mwe, nontu riri ni ithunya riaretwa ithubu muthuri. Riaretwa ithunya, riaretwa muromone yenu antu betu itura bwelenka. Aramia ikanyua burume bumerie ithunya ri. Muthuri Muriuki, Weru Juma, Mutiri jwa Kangangi.